Jeuet na nikmat nyang ka neubri oleh Allah keupada tanyoe? Peu kheueh na geuyue oleh Allah bak tanyoe untuk meuhitongnya? Allah hana geuyue bak tanyoe untuk tahitong nikmat yang telah diberikan oleh Allah. Pakon? "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Jika kamu ingin menghitung nikmat Allah, la tuhsuha, niscaya kamu tidak mampu menghitungnya. Allah hana geuyue bak tanyoe untuk tahitong nikmat Allah, karena geuteupeue oleh Allah hana mampu tanyoe untuk menghitung nikmat Allah, namun nyang geutuntut kepada tanyoe yaitu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Taala. Bersyukur dengan lidah, membaca alhamdulillah, bersyukur dengan até istiqamah, tetap até tanyoe ingat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Bersyukur tanyoe dengan anggota, yaitu misalnya geutanyoe dengan melaksanakan salat, tatempatkan anggota tanyoe bak tempat yang diridai oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka tanyoe beungoh nyang mulia nyoe, nikmat Allah kepada tanyoe ka geupeugoe oleh Allah tanyoe tepat pada waktu untuk melaksanakan ibadat kepada Allah. Hana mandum-mandum hamba Allah, bak beungoh nyoe ataupun beungoh nyang laén nyang neubri oleh Allah nikmat sebagaimana nyang ka geubri nikmat kepada tanyoe, poh 6 lewat 5. Di na le hamba-hamba Allah nyang gohlom beudôh, kadang barô beudôh poh 8, kadang barô beudôh poh 9, kadang barô beudôh eunteuk ketika matahari telah keluar. Sesudah habis waktu subuh, Nabi mengatakan, "Man nama wa lam yusalli, bala syaitanu fi udhunaihi." "Man nama wa lam yusalli," siapa yang tidur, wa lam yusalli, dia tidak mengerjakan salat, nama syaitanu fi udhunaihi, niscaya kencinglah syaitan dalam dua telinganya. Ditoh ié syaitan lam dua geulinyueng. Alarm ka lheueh tapakèk, kemudian teuliyo-teuliyo tanyoe teudeungar azan tanyoe hana beudôh. Maka sangat gembira oleh syaitan. Dua telinga kita dijadikan sebagai WC untuk syaitan, tempat berkencingnya syaitan, dipeugah oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tanyoe tajak lam WC mantong geuyue baca doa, "Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is." Ya Allah, lôn meulindong bak Droeneuh, ya Allah, daripada syaitan agam dan syaitan inong. Langkah menyedihkan telinga tanyoe dijadikan WC oleh syaitan. Teubeungoh peunoh ié syaitan dalam geulinyueng, maka hana hireuen andai kata peutunyok, andai kata keubeunaran han itamong dalam geulinyueng. Diplè dalam geulinyueng keubeunaran, dipeutamong rot geulinyueng uneuen, maka han itamong. Dipeutamong rot geulinyueng wie, han itamong agama, han itamong keubeunaran. Pakon? Karena telah dipenuhi oleh kencing syaitan. Maka caranya, peugöt alarm bupah, poh 4.30, kemudian ketika alarm ka meusu, maka bangun. Bayangkan andai kata tanyoe hana tabangun, maka geulinyueng tanyoe peunoh deungon ié syaitan. Bala syaitanu fi udhunaihi. Sangat menjijikkan, teungku-teungku yang dirahmati Allah, andai kata geutanyoe takalon. Dan neupeugah pula, syaitan tertawa. Tertawa. Bahagia syaitan. Pakon? Karena na WC tempat jih mengeluarkan kencingnya, tempat jih ditampung kencingnya.